Buenas tardes, queridos seguidores del canal de YouTube. Compra en Amazon. Así viene equipada y es una estufa que se enciende así y se apaga. O sea, se enciende y se apaga. Y aquí atrás tiene para encender y apagar, para calentar 30 metros cuadrados en el piso. Creo que cuesta unos 80-85 euros. No estoy segura, pero eso es. Y tarda 3 días en venir, lo más tardar. Así que si te gusta, ya sabes, le das un toque ambiental a tu piso. Si quieres, regalarme un like, un comentario y nos vemos en el próximo vídeo. Hoy es 21 de octubre de 2023. Chao, chao.